Santa Lucia è diretto a Udine delle ore 8:52, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale DI 408 di Trenitalia delle ore 8:52, proveniente da Padova, è in arrivo al binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.